Ятӗнченех паллӑ, «Эстет» компанире илемлӗ алӑксем тӑваҫҫӗ. Пахалӑхне кура продукци калӑпӑшӗ ӳсет. Ӑна кура вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ цех уҫма тивет. 20 000 тӑваткал метр йышӑнакан предприятире хальлӗхе вӗсем 10. Пӗринче килнӗ йывӑҫа касса тирпейлеҫҫӗ. Ҫивӗч куҫран та витӗр куракан автоматика тӗп-тӗрӗс виҫсе касать. Малалла хатӗрсене якатса алӑк кӑшкарне пуҫтараҫҫӗ. Хальхи йышши материалсемпе витсе, эрешлесе илемлетеҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне ӑстасем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши оборудовани ҫавӑн пекех тимӗр алӑксем тума май парать. Ҫапла кашни уйӑхра «Эстет» компани пине яхӑн тимӗр алӑк пуҫтарса сутлӑха кӑларать. 10 ҫула яхӑн ӗҫлекен предприяти ахаль алӑкпах халӑха илӗртме ҫуккине аван ӑнкарать. Ҫавӑнпа та пурин кӑмӑлне тивӗҫтермелӗх тӗрлӗренни хатӗрлет. Ҫурт-йӗр таврашне хӑтлӑх, илемлӗхпе усӑлӑх кӳрекен алӑксем куҫ алчӑрмалӑх нумай кунта. Ҫакна Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин хӑй курса ӗненчӗ. Производство юлашкисене те кӑларса ывӑтас вырӑнне лапчӑтса хута яраҫҫӗ иккен. Интересно, не стоят на месте. Пӗр вырӑнта тӑманни курӑнать. Пӗрмаях ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупаҫҫӗ. Предприяти ҫакнашкал. Продукцин хӑй хакне йӳнеҫтерме пултарни кӑмӑллӑ. Ҫакнашкал предприятисен тивлечӗпе Раҫҫейре алӑк туса кӑларакан мӗн пур тӳперен республикӑн пайӗ 8 процентпа танлашать. Ку Чӑваш Еншӗн питӗ нумай. Экономика енчен те, экологи тӗлӗшӗнчен те мала пӑхса ӗҫлекен предприятире 700 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсене вӑл шутра тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене турттарса килме транспорт уйӑрнӑ. Производство ӳснине кура ҫӗнӗ ҫынсене вӗрентме, ӗҫе явӑҫтарма хатӗр кунта. Тӗплӗнрех 36 28 42 номерпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать.